Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpông anai kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai ơ met wa ayŏng adơi seng preng mơguah, lơ 17 blan 7 thun 2022. Hăm guah mông anai kâo kiăng ră ruai brơi pơthâo brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, laih kiăng laĭ glaĭ hăng tơlơi khŏm mĭn pô Yê Bing Bang. Laih hrup anŭn mơ̆n Yê Bing Bang ñu hmâo ră pơthâo, laih anŭn ñu khŏm mĭn amăng video, laih anŭn yua tơlơi pơhiăp kâo laĭ tơlơi đaŏ phung djuai ania kơ ƀing ta hmâo 40 persen, ƀu hmâo 100 persen ôh met wa ayŏng adơi. Samơ̆ mông anai ơ met wa ayŏng adơi rơkâo ƀing ta krăp hmư̆ hăng tui tơlơi phiăn ƀiădah anŭn tui kâo ƀuh, laih anŭn Yê Bing Bang ñu hmâo khŏm mĭn kơ kâo tui anai. Ñu laĭ hiăp tă tăn, ih hiăp ƀu djơ̆ boh hiăp Ơi Adai ôh. Mrô sa, mrô dua, laih ñu laĭ đaŏ kơ Ơi Adai phara, chính trị phara, ƀu djơ̆ hrăm pit ôh. Hrup anŭn mông anai rơkâo ƀing ta krăp hmư̆. Tui anŭn mơ̆n mông anai tal hlâo kâo tơlơi pơhiăp kơ kâo, laih anŭn kâo bơni gơnâo pơ Yê Bing Bang, yua hmâo hăng tơlơi khŏm mĭn, samơ̆ kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ñu kâo kŏn thâo lĕ. Samơ̆ tơdah ñu pơhiăp tui anai hiam yơh met wa ayŏng adơi, tơdah ñu pơmĭn hrup hăng ñu pơmĭn anŭn, sĭt nik mơ̆n bruă hơget ñu ngă kiăng thâo kiăng yơh met wa ayŏng adơi. Samơ̆ kiaŏ tui tơlơi pơmĭn kâo ƀu djơ̆ ôh hăng tui tơlơi pơmĭn kơ ñu. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai mrô sa kâo kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ta. Tơlơi đaŏ kơ ƀing ta hiư̆m pă met wa ayŏng adơi. Ta đaŏ hơget? Ta đaŏ Yang Bơngăt Hiam hă? Ƀiădah ta đaŏ Ơi Adai, đaŏ Khua Yang Yêsu hă? Ƀiădah ta đaŏ yang sat. Hrup anŭn mơ̆n, ta hmâo yang lĕ dua bơnah, yang hiam laih yang sat. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ta đaŏ hăng yang sat met wa ayŏng adơi. Ta đaŏ Yang Bơngăt Hiam. Ta đaŏ Yang Bơngăt Hiam anŭn lĕ ta đaŏ kơ Ơi Adai, đaŏ Khua Yang Yêsu, đaŏ Yang Bơngăt Hiam. Anŭn ta kiăng ngă bruă hiam. Ta ngă hlŭn mơnă kơ tơlơi bơngač. Laih anŭn ta kiăng glŏm lui tơlơi sat ƀai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Anŭn tơlơi đaŏ kơ ƀing ta kiăng ngă ră anai. Reh tŏ pơdơ̆ng kâo kiăng hiăp nao pơ Yê Bing Bang. Ơ ayŏng Yê, amai Yê, ƀiădah anŭn ană mơ̆n. Mông anai kâo kiăng ră pơthâo hăng kiaŏ tui tơlơi ih pơhiăp. Pơ ih laĭ tui anai, laĭ kơ kâo ƀiădah laĭ pô laĭ ƀu djơ̆ kâo hil kơ ih ôh, yua kâo kiăng ră ruai glaĭ hăng tơlơi ih khŏm mĭn kơ kâo. Mông anai dơ̆ng kâo khŏm mĭn glaĭ kơ ih tui anai. Hiăp tă tăn, ih hiăp ƀu djơ̆ boh hiăp Ơi Adai ôh. Samơ̆ ơ gơyut, ơ ayŏng adơi. Mông anai tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta lĕ, ta ruah mă tơlơi pơhiăp, ta hiăp. Samơ̆ djơ̆ hă ƀu djơ̆, bruă anŭn ƀing ih hmư̆. Tơdah hmư̆ lĕ kâo kiăng ƀing ih laĭ glaĭ, tơdah hmư̆ ƀu hiam ƀing ih laĭ glaĭ, hiam mơ̆n tơlơi anŭn. Samơ̆ hiăp tă tăn ƀu djơ̆ boh hiăp Ơi Adai. Kâo kiăng ră brơi pơthâo kơ ih ră anai. Amăng boh hră kơ Ơi Adai pơtă brơi ƀing ta hiư̆m pă met wa ayŏng adơi. Ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta kiăng tui gưt kơ Ơi Adai, djơ̆ mơ̆ hă? Ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta kiăng ngă tui tơlơi phiăn kơ Ơi Adai. Ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta kiăng đŏk boh hră kơ Ơi Adai. Ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta kiăng jơnum, laih anŭn pơpŭ, laih anŭn mrô sa, ta đaŏ kơ Ơi Adai, mrô dua, ta kiaŏ tui Khua Yang Yêsu, mrô klâo, ta đaŏ Yang Bơngăt Hiam, mrô pă, ta đaŏ kơ phung ƀing djru, ƀing lui druă, ƀing hiam klă. Hrup anŭn mơ̆n, tơlơi hơdip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai ih ƀuh. Dŏ pơ čar Mi ih thâo mơ̆n. Dŭm tơpul ƀing ta klah sang jơnum. Laih dŭm tơpul, laih mông anai, dŭm pŏk hla kơ. Laih anŭn dŏ lĕ djŏp ih anŏk lăm čar Mi dih. Wơ̆t hăng dŏ lăm čar Thái, dŭm tơpul ih hmâo ƀuh. Laih dŏ lăm čar Việt Nam, dŭm hội thánh Tin Lành, ƀiădah anŭn ih hmâo ƀuh lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta. Samơ̆ hrup anŭn, tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta. Wơ̆t tơlơi pơhiăp ih djơ̆ mơ̆n, wơ̆t tơlơi pơhiăp kơ abih bang phung djuai ania ta hmư̆ ăt djơ̆ sôsel. Samơ̆ tơlơi pơmĭn kơ ih pô lĕ, ih mĭn kơ ih pô, tơlơi mĭn kơ pô, kâo pơhiăp lĕ, kâo mĭn kơ pô, laih tơlơi mĭn pô dih, abih ană ñu mĭn pô ñu. Laih abih bang ƀing ta gŏp sa anŭn tơlơi hiam klă kơ ƀing ta. Pơkra nao rai, laih djơ̆ mă soh klăm lui. Anŭn mơ̆n ta đaŏ kơ Ơi Adai. Hrup anŭn, Ơi Adai laĭ kơ ƀing ta ră anai. Hlơi ngă soh, ƀiădah anŭn ƀu pơdjai mơnuih, ƀiădah anŭn ngă bruă mơnơ̆ng, ƀiădah anŭn tơlơi tui anai tui adih. Samơ̆ tơdah ta đaŏ kơ Ơi Adai, Khua Yang Yêsu ñu djai ƀơi kơyâo pơkăl brơi kơ abih bang phung djuai ania, ƀiădah anŭn brơi kơ tơlơi soh ană mơnuih đơ đam lŏn tơnah. Samơ̆ ta đaŏ kơ Ơi Adai, ta ƀu tŭ ôh hăng tơlơi ñik ñak, ta ƀu tŭ ôh hăng tơlơi arăng prŏk ƀuah, ta ƀu tŭ ôh hăng tơlơi arăng ngă sat. Laih ta ƀu tŭ ôh kơ abih bang bruă, hiư̆m pă ta đaŏ kơ Ơi Adai. Laih anŭn ta pơdjơ̆ pơsao, laih ta ƀu thâo pơkra ôh. Samơ̆ tui anŭn djơ̆ mơ̆n ta đaŏ kơ Ơi Adai. Laih brơi ƀing ih kơnăl. Hrup anŭn dơ̆ng, rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Laih anŭn hiăp tă tăn. Hiăp tă tăn, yua ta ƀuh hăng tơlơi ƀu djơ̆ ta hiăp. Ta hiăp tă tăn, yua tơlơi ta ƀuh, laih bruă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ƀu thâo hluh tơdruă. Djơ̆ mơ̆ ih pơmĭn lĕ anŭn abih bang bruă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ngă anŭn djơ̆ soh? Djơ̆ mơ̆ ih lĕ anŭn abih bang djuai ania ta ƀing ta anŭn đaŏ kơ Ơi Adai sĭt soh? Djơ̆ mơ̆ ih hmư̆ lĕ anŭn abih phung djuai ania kơ ƀing ta dưi đĭ plơi hiam soh? Ơ met, ơ wa ƀing ƀăng ah. Mông anai kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ abih ƀing ih kiăng thâo hluh. Tơdah ih dŏ Việt Nam ih kiăng đŏk boh hră kơ Ơi Adai lu dơ̆ng. Tơdah ih kiăng thâo krăn kơ bruă kơđi čar ih khŏm mŭt lăm Google ih search lăm anŭn, search anŭn ƀiădah ta lĕ anŭn Mi lĕ search, Jrai ta lĕ ép xem, leh Yuan lĕ tìm kiếm, leh ih dưi đŏk báo, dưi đŏk Twitter, dưi đŏk Facebook, dưi đŏk YouTube, abih bang ih dưi hiăp. Leh dơ̆ng ih kiăng thâo krăn hăng boh pơhiăp kơ Ơi Adai, ih khŏm mŭt lăm atur kơ tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ôh ih hiăp, leh anŭn ih hmư̆, leh anŭn kua lua đôč, ƀiădah anŭn ih hmư̆ hăng tơlơi, arăng laĭ tui anai, kâo hmư̆ tui anai, arăng laĭ tui adih, ƀu djơ̆ ôh. Boh pơhiăp Ơi Adai lĕ dŏ lăm pran jua ih. Boh pơhiăp dêh čar pơtao Ơi Adai lĕ ñu dŏ lăm pran jua ih. Ƀu djơ̆ hăng tơlơi pơhiăp kơ ih hmư̆ mă, ƀiădah anŭn ñĕt ñeo leh anŭn ih lĕ đu giŏng leh ƀu hmâo ôh. Ayŏng ƀing ƀăng ah, leh wơ̆t hăng kơ abih bang tơlơi hơdip kơ phung djuai ania ta ah. Boh pơhiăp Ơi Adai ih khŏm ñŭ lăm ia, ih ñŭ lăm ia ih khŏm khŏk truh pơ tur adih, anŭn tơlơi phiăn kơ Ơi Adai ñu kiăng ta ngă. Ƀu djơ̆ ôh ta ngă lĕ anai ta ngă lui adih. Samơ̆ abih bang wơ̆t ră anai kâo hơi ngă kâo anăm lơ̆m mơ̆n. Boh pơhiăp kơ Ơi Adai anŭn anai. Ñu kiăng glŏm lui anŏ soh sat kơ ƀing ta. Mă anŏ tơlơi hiam klă mơ̆ng ñu. Ñu djai pơ kyâo pơkăl. Ơi Adai kiăng ta djai pơ kyâo pơkăl. Ta khĭn mơ̆ ta djai pơ kyâo pơkăl. Djơ̆ mơ̆ hă? Ơi Adai kiăng ta lui bơnai, lui sang anŏ, lui anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta. Leh đuaĭ kiaŏ tui ñu. Ih đuaĭ tui mơ̆n hă? Samơ̆ tŏ tui dơ̆ng, abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta dưi ngă pluh tơlơi juăt, samơ̆ ñu lĕ sĭ bĕ ană bă, sĭ bĕ dram gơnam kơ ih, sĭ bĕ sang ih, sĭ bĕ abih dram gơnam ih hmâo, ih pơyơr bĕ mơnuih ƀun rin, ih ngă tui mơ̆n hă? Hrup anŭn, tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai hŏ. Ƀu djơ̆ tui ƀing ta mĭn hŏ. Tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai, tơlơi pơhiăp jơlăm, tơlơi pơhiăp Ơi Adai, tơlơi pơhiăp mơyang, tơlơi pơhiăp Ơi Adai lĕ kiăng kar Yuan lĕ tu luyện, tu luyện 10 năm, 100 năm, 200 năm, 1000 năm, anŭn ih či ƀuh dêh čar pơtao Ơi Adai. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Ta anăm pơmĭn ôh ta hrăm mă biă, leh anŭn ta lĕ djơ̆, pô adih hiăp ƀu djơ̆, samơ̆ abih bang bruă ră anai. Tui kâo ƀuh tơlơi đaŏ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta lĕ či 40 pơsen ƀu hmâo 100 pơsen ôh. Yua hơget kâo dưi laĭ tui anŭn. Tơlơi kâo set anŭn tơlơi đaŏ gah anŭn Việt Nam, ƀiădah anŭn gah anŭn čar tơpơngư kơ ƀing ta. Tơdah ta thâo krăn phung djuai ania kơ ƀing ta, tơlơi đaŏ kơ ƀing ta sĭt, brơi ta rơbat tơpă hiam. Samơ̆ mông anai hiư̆m pă ƀing met wa ayŏng adơi. Ta kơkuh kơ kơnuk kơna Yuan mơ̆ hloh hloh ta đaŏ kơ Ơi Adai. Gah Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam ih thâo hluh mơ̆n hă? Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam do Việt Nam kiểm soát hŏ. Hội Thánh Tin Lành Đêga anŭn lĕ kiăng hmâo tơlơi đaŏ kơ ta pô, tơlơi pơhiăp kơ ta pô, leh abih bang bruă ngă kơ ta pô, ta kiaŏ tui Human Rights Watch, leh anŭn quốc tế hŏ. Leh ta đaŏ kơ Ơi Adai ta kiăng hmâo tơlơi rơngai. Leh thâo suang, thâo suang, leh thâo yun, thâo yun, pơhiăp anŭn tŏ, pơhiăp anai tŏ, tŏ ta huă pơdjai mơnuih ta huă ngă soh sat kơ tŏ. Ơi Adai ñu ăt tŏ khăp kơ ƀing ta. Tơlơi đaŏ kơ tui kơnuk kơna, ih ƀuh čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă đă hlâo Khua Yang Yêsu trŭn ƀơi lŏn tơnah ñu tui kơnuk kơna hă, ƀiădah ñu tui tơlơi đaŏ Ơi Adai. Hlơi pô hmâo tơlơi kơnâo ih khŏm laĭ brơi kơ kâo ră anai. Tŏ tui dơ̆ng. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n ta hmâo ƀuh kơ abih bang bruă ră anai. Đưm đă đă hlâo adih, ƀiădah anŭn ta đaŏ kơ Ơi Adai lĕ ta kiăng đaŏ sĭt kơ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ta đaŏ sĭt kơ kơnuk kơna Yuan klin. Hrup anŭn brơi ƀing ih mĭn. Tui anŭn mơ̆n rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ih lĕ hiăp ta tan hiăp ƀu djơ̆ boh pơhiăp Ơi Adai. Tui anai boh pơhiăp Ơi Adai ha sa boh ih kŏn tui ngă tui mơ̆n. Wơ̆t kâo pô wơ̆t abih bang ƀing ta, kâo ƀu hmâo hiăp kâo pô. Kâo kŏn hiăp kơ ih pô lĕ mơ̆n, kâo hiăp kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Ơi Adai lĕ sĭ dram gơnam kơ ih, ih brơi bĕ mơnuih ƀun rin. Ih mă bruă amăng 6 hrơi, samơ̆ amăng 6 hrơi soh anŭn ih ĕp prăk hmâo 5 triệu. 5 triệu anŭn tơnap mơ̆ ih ĕp prăk hmâo 5 triệu. Samơ̆ Ơi Adai kiăng ih pơyơr abih kơ 5 triệu brơi kơ arăng, ih pơyơr mơ̆ hă? Hrup anŭn. Tơlơi thâo hluh kơ kâo lĕ brơi thâo kơ ih ră anai. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, ih ƀuh mơ̆? Tơlơi đaŏ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai. Đưm đă đă hlâo adih. Pơ lĕ pơ Liên Hiệp Quốc ñu čih tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng, tự do quyền cơ bản con người. Mỗi con người sinh ra được lớn lên đều có quyền bình đẳng. Djơ̆ mơ̆ hă? Hrup anŭn, ta đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga ƀu hmâo soh ôh. Ta đaŏ Phật kŏn soh, ta đaŏ Công giáo kŏn soh, ta đaŏ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam kŏn soh, ta đaŏ Maranai kŏn soh, ta đaŏ Phúc Âm kŏn soh, ta đaŏ abih bang tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Ta kơkuh yang ia, kơkuh yang čư̆, kơkuh yang pơdai, yang kơtor, ƀiădah anŭn kơkuh yep, kơkuh ao, ta ƀu hmâo soh ôh. Yuan tơlơi anŭn Yuan lĕ tự do tôn giáo. Leh anŭn quốc tế ñu hmâo čih brơi kơ ƀing ta leh. Samơ̆ kơnuk kơna nao pơ ta, ñu taih amăng kơ ƀing ta, yua kơ tơlơi đaŏ, ñu mă krư̆ kơ ƀing ta, kiăng đaŏ tui gưt kơ ƀing ñu. Ƀing ñu lĕ đaŏ, ta đaŏ kơ Ơi Adai, ƀing ñu lĕ ƀu đaŏ kơ Ơi Adai, ta ƀu đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ Ơi Adai ñu hmâo pơtô kơ ƀing ta hrup tui anŭn ôh. Ơi Adai lĕ tơdah ih pơpŭ kơ kâo, brơi ih khŏm glŏm lui bĕ anŏ bruă asar ƀơi lŏn tơnah anai. Ih mă bruă brơi kơ kâo hiăp klă. Hrup anŭn ƀơ̆ng, rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng. Hơget lĕ, ñu kiăng tui gưt kơ Ơi Adai. Ih khŏm tŭ tơlơi ñik ñak, ih tŭ tơlơi blŏng bơngăt, tŭ tơlơi rơngot hning. Ih khŏm lui abih bang tơdah Ơi Adai iâu ih. Samơ̆ ih ngă tui mơ̆ tui anŭn, ih ƀu hmâo ngă tui ôh met wa ayŏng adơi. Samơ̆ ƀơi kơ ta ră anai, ih ƀuh mơ̆, mơ̆ng thŭn 2001, tơma kâo ƀuh hơ̆ hă, kâo ƀu hmâo lĕ mơ̆ng čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă, tơlơi krŭ anŭn, tơlơi djă phao phao kơtuang. Samơ̆ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, tơlơi đaŏ pia Đêga kơ ƀing ta. Mơ̆ng thŭn 2001, bruă ta pơčah. Laih truh ră anai. Ih thâo hluh mơ̆, kơ abih bang bruă phung djuai ania kơ ƀing ta djai mơ̆ng sang krư̆, djai mơ̆ng sang mơnă, djai pơ anih glai klô, laih tŭm pă lĕ. Hrup anŭn mơ̆n. Yua kơ ta yua hăng tơlơi đaŏ, ta đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ ta đaŏ kơ Ơi Adai, đơđa hăng yua hăng anăn, ƀiădah anŭn pô anai, pô adih, ƀiădah anŭn yua hăng anăn ơi khua kơ kơsar đưm đă ră hlâo adih ta tui tơklaih mơ̆ng čar rơngiao. Lĕ ta đaŏ kơ Ơi Adai soh sel. Samơ̆ ta tơbiă pơ čar ta rơngiao. Ta pơkah kơnung pha djuai laih. Tơdah ƀing phung djuai ania kơ ta dŏ pơ čar Việt Nam adih ta ƀu lăng glaĭ lĕ. Tơdah ƀing djuai ania kơ ta dŏ pơ čar Thái ta kŏn lăng glaĭ lĕ. Tơdah djuai ania ta dŏ pơ čar Kur ta kŏn lăng glaĭ mơ̆n. Ƀuh mơ̆ng ta djru ta klah kơnung pha djuai. Mơ̆ng ta iâu laĭ ta klah kơnung pha djuai. Mơ̆ng ta kiăng mă bruă tui anai tui adih ta klah kơnung pha djuai. Lĕ Jrai Jrai, Bahnar Bahnar, Đê Đê Đê. Laih tui anai tui adih, laih kơ abih bang bruă, laih anŭn tơpul ƀai pơklaih tơpul anŭn, tơpul anŭn pơklaih tơpul anŭn. Hrup anŭn Ơi Adai pơtô kơ ƀing ta. Ơi Adai lĕ đaŏ kơ phung ƀing djru. Đaŏ kơ phung ƀing djru hiư̆m pă lĕ, pap brơi lil druă djơ̆ mơ̆ hă. Samơ̆ ƀơi tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Anŭn lĕ mục sư anŭn djơ̆, anŭn lĕ mục sư anŭn djơ̆, anŭn lĕ mục sư anŭn djơ̆. Ih ƀuh mơ̆? Hiư̆m pă tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ră anai. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, ƀing ƀăng ah. Brơi ƀing ih thâo hluh. Tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ƀu djơ̆ ôh lĕ ta đaŏ laih anŭn kơnơ̆ng đaŏ kơ Ơi Adai ƀu thâo khăp phung ƀing djru. Ƀu djơ̆ ta lĕ ta kiaŏ tui Khua Yang Yêsu ta ƀu khăp ôh mơnuih iâu kah. Ƀu djơ̆ ta lĕ ta kiaŏ yang ngăn hiam lil druă ta ƀu thâo krăn ôh ană pô anai pô adih. Ơ met wa ayŏng adơi khăp eng. Ta đaŏ kơ Ơi Adai. Mơnuih ngă soh kơ ta, ta pap brơi. Samơ̆ tui anŭn dơ̆ng mơ̆n. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ta thâo khăp tơdruă, ta thâo lăng tơdruă, ta ƀu hmâo klah kơnung pha djuai ta mơ̆n. Tơma Yuan klah kơnung pha djuai ta. Yua kơ kâo lĕ, ană pơ Yuan dơ̆ng, Yuan klah kơnung pha djuai ta. Yuan pơdjai ta. Hrup anŭn kâo mơ̆ iâu ñu Yuan klin. Yua kơ abih bang bruă, Yuan mă anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta, Yuan pơdjai kơ ƀing ta, Yuan pơrai abih tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Hrup anŭn mơ̆n tơlơi hơdip kơ kâo ră anai kâo pơmĭn kâo rơngot, yua kâo ƀuh phung djuai ania kơ ƀing ta, dŏ čar Mi klah kơnung pha djuai pơ čar Mi, dŏ čar Thái klah kơnung pha djuai pơ čar Thái, dŏ pơ čar Việt Nam klah kơnung pha djuai pơ čar Việt Nam, čar Kur ăt hrup anŭn mơ̆n. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Ta ƀu thâo hluh, samơ̆ amăng bah ta lĕ đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ pran jua ta dŏ yua tơlơi yang sat. Hrup anŭn mơ̆n kâo lĕ yua hơget ta đaŏ Ơi Adai či 40%. Tui kâo ƀuh hrup anŭn biă mă mơ̆n. Phung djuai ania met wa ayŏng adơi ah. Tui kâo ƀuh, lu mơnuih lĕ đaŏ kơ Ơi Adai lĕ 100%. Ƀu hmâo ôh. Ƀu hmâo ôh. Yua hơget lĕ? Yua dŏ klah kơnung pha djuai, yua dŏ hil nač kơ tơdruă ƀing ta. Yua pơsuang tơlơi tui kiaŏ tui yang sat. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ih ƀu ƀuh kơ tơlơi hơdip phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ ră anai. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta. Pơ phung djuai ania kơ ƀing ta, pơ ană plơi pla kơ ƀing ta kiăng hmâo tơlơi rơngai. Pơ ƀing ta dŏ pơ čar ta rơngiao, wơr hĭ, pĭt hĭ, abih bang bruă kơ ƀing ta hmâo ngă. Laih tŏ tui dơ̆ng kâo kiăng ră ruai brơi, pơpha brơi hăng tơlơi pơhiăp. Laih anŭn ăt ji ƀing ƀăng mơ̆n ñu khăm mĭn, đaŏ Ơi Adai phara chính trị phara, ƀu djơ̆ hrŏm hơbĭt ôh. Ơ, bơni kơ ƀing ƀăng. Samơ̆ tơlơi kơhnâo, tơlơi rơgơi kơ ih, bơni kơ ih hmâo khăm mĭn brơi kơ kâo. Yua dah mông anai, brơi kâo tơña kơ ih. Ih thâo hluh mơ̆ rơnŭk ană Môis, ƀiădah rơnŭk Dawid, ƀiădah anŭn rơnŭk Samson, rơnŭk Daniel. Samơ̆ abih bang kơ ƀing ta, brơi ƀing ta đŏk lĕ boh hră kơ Ơi Adai. Laih anŭn ƀing ih anăm lĕ ôh hăng tơlơi phara hŏ. Tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, wơ̆t tơlơi chính trị, kâo mơ̆ tô glaĭ kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Việt Nam ră anai ñu mă ƀing ta đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam hơget tơlơi tŭ yua kơ ƀing ñu. Ñu mă tơlơi đaŏ, git gai tơlơi đaŏ. Laih anŭn mơ̆ng hăng tơlơi kơnuk kơna ñu git gai anŭn, ñu či mă lŏn tơnah kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n ih ƀu ƀuh ôh đơ đam anih anŏ lŏn čar kơ ƀing ta ră anai ta đaŏ kơ Ơi Adai soh sel. Israel ñu đaŏ kơ Ơi Adai mơ̆n. Samơ̆ brơi ƀing ih thâo krăn rơnŭk Môis pơklaih ană Israel mơ̆ng plơi Êjip hŏ. Laih ih kiăng thâo krăn rơnŭk Dawid. Ơi Adai brơi Dawid laih anŭn tơlơi blah ngă laih anŭn tơl mă ñu čŏng tơkuai Gôliat. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta. Yua mơ̆ng ta đaŏ kơ Ơi Adai ta hmâo tơlơi tui. Yua mơ̆ng ta đaŏ kơ Ơi Adai ta hmâo hăng tơlơi kơtang. Yua kơ abih bang čar ră anai hrup anŭn mơ̆n. Yang sat ñu dŏ kơ lŏn tơnah, ñu kiăng pơrăm pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Yang hiam ñu kiăng ƀing ta đaŏ tui gưt kơ ñu. Ñu či brơi tơlơi kơtang kơ ƀing ta kiăng kơdŏng yang sat. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô eng. Brơi ƀing ih thâo lu kơ abih bang bruă ră anai. Kâo pơhiăp brơi kơ ƀing ih amăng mơguah hrơi tơjuh ră anai kâo kiăng ƀing ih ta thâo. Anăm laĭ ôh tơlơi đaŏ kơ ƀing ta tui anai. Anăm laĭ ôh chính trị kơ ƀing ta tơlơi hơdip tui anai. Anăm laĭ tui anai. Ơ met wa ayŏng adơi. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai. Mơ̆ng tơlơi đaŏ ta khŏm hmâo pơhrăm hăng tơlơi bơngač kơ Ơi Adai. Mơ̆ng tơlơi bơngač kơ Ơi Adai ta hmâo khăp kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Khăp abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta anŭn kah ta mă bruă djơ̆ ƀơi anăp čar kwar. Mơ̆ng anai ih ƀuh đơ đam čar kwar ƀu hmâo lĕ rơngiao ƀu hmâo tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ kơ Ơi Adai soh. Tơdah pô hlơi ñu tŭ juă đaŏ kơ Ơi Adai, lŏn čar ƀai tŭ ư soh sel. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, mơ̆ng anai ta đuaĭ pơ UN hiư̆m pă lĕ. UN ñu khăp kơ ƀing đaŏ kơ Ơi Adai ƀing arăng tŭ juă. Hrup anŭn mơ̆n, ƀing ih laĭ ră anai, kâo hao klao biă sĕt, ƀiădah anŭn djơ̆ biă sĕt, ƀu djơ̆ biă sĕt. Đaŏ kơ Ơi Adai phara chính trị, lĕ phara hăng ƀu djơ̆ hăng pit ôh. Tui anŭn, tơdah ƀing ih đaŏ kơ Việt Nam mơ̆n ñu ƀu djơ̆ ôh. Ih dŏ mơ̆ng tơlơi kơnăm mơmŏt. Tơdah ih đaŏ kơ Ơi Adai lĕ ih thâo krăn hơget tơlơi ta kiăng ngă. Hrup anŭn đưm đă ră hlâo adih, Ơi Adai ñu pơtô brơi Môis hơget ñu kiăng ngă. Pơtô brơi Samson, pơtô brơi Dawid, pơtô brơi Daniel hơget ñu kiăng ngă. Pơtô brơi Abraham, laih anŭn pơtô brơi Nôa hơget ñu kiăng ngă. Tui anŭn dơ̆ng mơ̆n, laih anŭn Dawid sa čô čơđai, laih brơi tơlơi kơtang, laih čŏng kơ Gôliat, hơget ñu ngă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô eng kâo hơi. Mơ̆ng anai brơi ƀing ih thâo lu kơ bruă kơ ƀing ta ngă rơbat. Ơi Adai khăp kơ ta samơ̆ ta ƀu hmâo khăp kơ Ơi Adai. Hrup anŭn mơ̆n kâo laĭ, yua tơlơi đaŏ kơ ƀing ta đuaĭ glaĭ 40% đôč. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai ta đaŏ kơ Ơi Adai. Tơdah arăng lĕ pơdjai wơ̆t phung djuai ania kơ ƀing ih, ƀiădah ƀing ih ăt pơdjai mơ̆n. Yua kơ kiaŏ tui hăng tơlơi pơdrŏng sah, kiaŏ tui hăng tơlơi prăk kăk, kiaŏ tui hăng tơlơi ƀơ̆ng tơnŏng huă tơnap. Hăng rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, tơdah pô hlơi kiaŏ tui tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Yua kơ kiaŏ tui kơnuk kơna, ƀu djơ̆ kiaŏ tui Ơi Adai ôh. Ơi Adai ñu kiăng kiaŏ tui lĕ đaŏ kơ Ơi Adai ih khŏm lui abih bang, ih khŏm tŭ tơlơi. Khua Yang Yêsu ñu trŭn mơ̆ng grê pơtao Ama ñu adih, ñu trŭn ƀơi lŏn tơnah, ñu tŭ tơlơi tơnap tap. Bơ ƀing Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Hơnai ñu ƀu tui gưt ôh kơ gah tơpul kơ ta pô, laih đaŏ kơ Ơi Adai, kiăng pơkơna hmâo rơngai tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Ñu kiaŏ tui kơnuk kơna Yuan, laih ñu kiaŏ tui yang sat, ñu kiaŏ tui kơnuk kơna Hội Thánh Tin Lành Đêga sa hrơi adih, ñu kiaŏ tui Yang Bơngăt Hiam. Abih bang tơlơi hơdip ta hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Lu tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ră anai, samơ̆ ruah Ơi Adai ñu kiăng ƀơi tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, tơlơi đaŏ ƀơi ƀing arăng ngă tŭ juă tơlơi đaŏ anŭn Ơi Adai ñu khăp. Kâo laĭ pơthâo tơpă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai. Hrup anŭn mơ̆n, tơdah ƀing ih kiăng thâo chính trị, ƀiădah ƀu thâo chính trị. Kâo laĭ brơi kơ ƀing ih. Mơ̆ng anai đơ đam lŏn tơnah, arăng đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ mơ̆ng kiăng kơjăp chính trị kơ arăng lĕ, kiăng thâo khăp kơ đi čar, thâo khăp kơ čar ană plơi pla arăng lĕ, arăng đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ bơ kơ ta, ta đaŏ kơ Ơi Adai, tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai hiăp brơi kơ ta, samơ̆ ta mă glăm glaĭ pơklon. Laih ta kiăng ngă tơdruă kơ ƀing ta, kiăng pơdjai tơdruă kơ ƀing ta, kiăng pơrăm tơlơi hơdip tơdruă kơ ƀing ta. Anŭn tơlơi bruă kơ ƀing phung djuai ania kơ ta ngă anŭn. Ơ jing ƀing yang ah, Big Bang ah, mơ̆ng anai ih thâo hluh brơi kơ kâo. Ih dŏ pơpă kâo kŏn thâo hluh ôh, tơdah ih dŏ pơ čar Mi brơi ih hrăm hăng tơlơi Mi. Mi pioh tơgrơñ đại bàng ƀơi anăp kơ bang grê kơ ƀing ñu, anŭn lĕ tơlơi pia Yang Bơngăt Hiam. Dŏ ƀơi anăp ƀing ñu yua Ơi Adai tuh brơi čim kơlang pah pum. Laih anŭn ngă brơi čang kơ ñu, yua đuaĭ kơ ƀing nia Grai kiăng kĕ ƀơ̆ng. Nia Grai anŭn lĕ yang sat. Đại bàng anŭn lĕ yang hiam. Hrup anŭn kâo pơtô brơi kơ ih ră anai. Laih anŭn rơngiao mơ̆ng anŭn tơ ih ƀuh. Hlak kơ arăng hmâo kiăng pơkăl hlak kơ arăng anai tih ih thâo hluh brơi biă. Yua kơ tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih, ƀiădah anŭn ih dŏ lăm tơlơi kơnăm mơmŏt hă, ƀlŏng bơngăt rơngot hing kâo ƀu thâo ôh. Samơ̆ kiăng tơ kâo thâo hluh lĕ kâo kiăng laĭ pơthâo brơi kơ ƀing ta. Ih anăm laĭ ôh. Lĕ kâo laĭ tơlơi đaŏ kơ ƀing ta ană Jrai ƀai phung djuai ania kơ ƀing ta 40% lĕ soh. Samơ̆ tơdah ñu đaŏ 100%, thâo khăp, thâo pap, laih anŭn thâo ring tơdruă. Pô hlơi ngă ƀu djơ̆ ñu thâo pap nao rai. Laih anŭn pơtô tơlơi pơhiăp Ơi Adai lĕ. Ñu ƀu hmâo hiăp tui anai hiăp tui adih ôh. Tơdah ñu tŭt djơ̆ arăng, tơdah ñu ngă soh djơ̆ arăng, ñu rơkâo tơlơi pap ñai. Ñu thâo tơlơi soh kơ ñu pô. Samơ̆ tui kâo ƀuh lĕ kâo ƀu ƀuh ôh, tui anŭn met wa ayŏng adơi hŏ. Tơlơi mă bruă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta lĕ pô soh ñu ngă soh nao hlâo. Lĕ pô thâo khăp pap kơ ană ƀing ană čô ană mơ̆n ta ƀiădah anŭn phung djuai ania kơ ƀing ta lĕ ñu kiăng pơglưh lĕ hĭ gơ̆, kiăng pơkiaŏ đuaĭ hĭ gơ̆, hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ih thâo hluh. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai hơ̆k mơak amăng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Laih bơni lu kơ ƀing ih hmâo hmư̆ tơlơi pơhiăp kâo. Tơdah ih kiăng hmư̆ tơlơi pơanăp tơdang kâo pơr, brơi ƀing ih đăng ký laih chia sẻ, nao kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo laih anŭn dŏ hiam.